A dwi'n ôl eto ac dwi wedi reid y chest ma'n y lle rong. So na I symud hwnna na I reid o yn rhywle sydd ddim ochr chest arall. So fanna. Ac o'n I ymry, fama mae'r gastell, mae'r selar fanna. Ac eisiau 2 puppy bach. Hwn ydi Hunter. A wedyn black ears. Black ears ac genna fi, maen nhw 2 di tyfu fyny. Hwna efo colar gwyn, hwna efo colar oren. A dwi rei signs I fyny I wybod pa lliwia ac pwy ydyn nhw. So dwi'n mynd I rei hein I fyny. So Rosie dwi'n ei wan. Rosie ac coch. Dwi'n dweud lliwia colars nhw hefyd. Ac dwi'n mynd I wneud y spaceship fatha o'n I dweud ddoe. Dwi wedi wneud 2 sein hwnna. So black ears a Hunter dwi wedi wneud. A wedyn dwi'n angen wneud yellowy. So, yellowy. A wedyn melon. Melon, okay. Dwi wedi cael enwau nhw eto, ond dwi'n mynd I bridio nhw, fel bod yn gallu cael un bach arall. Excuse me. Okay, so dwi'n mynd I cael pork chops. So maen nhw yn y chest yma. Beef. Okay. So, gyd codi a gyd codi a hwnna. Diolch eista. Na, dim yn sefyll. Baby dog on the loose. Okay. Eista. Dwi'n gorau bita hon. Os dwi'n rili llwgu. Okay, so mi'n mynd I fod bach yn anodd. Sy'n na I gael chdi nôl fan? Ella fydda i'n neud hynna, a hynna. Odyn cael chdi lawr fel yna. Cael chdi mewn. Sori am hitio chdi. Fydda i'n bildio hwn yn ôl fan. Ond dwi efo ci bach fi'n ôl I fewn. Dwi'n gwybod pa lliw colar na I reid I fo. Ond hwn oedd helicopter fi. Ond dwi'n mynd I droi fo ni fatha buwch kind of thing yn lle. Chos dwi'n mynd edrych lot o fatha helicopter I ddweud y gwir. So, dwi'n mynd I wneud spaceship yn y episode yma. Wel y 3 o'n I dyn. So, dwi'n mynd I os gyda fi blocks yn y chest. Gyda fi chydig. Dim lot dda. Gyda fi definitely ddim lawr fanna. Dwi'n mynd I ladd pethau I reid. Ros yn flash. I reid yn y peth na. Mae'n o weird. Dwi'n heb di bod yna blaen. Rhaid, fynd i'r Nether wan. Yay! So, dwi jyst yn angen flint and steel o rwla. Ond dwi wedi'n hoffi lle nes I roi flint and steel fi wan. O'n I fanna? Na, oce. O'n I efo flint and steel o blaen, definitely. Dwi wedi'n hoffi lle nes I reid o dda. So mae'n thing Nether yn fanna, definitely. Dwi'n gwybod lle nes I roi flint and steel fi. Llan hwnna. Dwi'n reid y bwyd o'n I fanna ddo.
Dwi wedi gweld rhywbeth fel yna o blaen. Mae hynna mor weird. A dwi'n meddwl Flint and Steel fi. Ella mae Flint and Steel fewn i fama. And the thing chest on top fama. Nadi. Fedrem goleuo'r nether portal na wan. Weird. Sy'n mynd o'r nether portal di mynd all the way fanna ddo? Heb I fi even buildio fo. Mae'n braidd yn weird. Dwi'n mynd I trio cael Flint and Steel arall. Ond dwi'n mynd reid y bwyd o'n I fama gynta. Dwi'n mynd I weld be mae hyn amdan wan. Ond ella os dwi'n mynd bach yn agos, fyddai'n disgyn mewn i'r tân. Mae hyn yn weird ddo. Dwi erioed I gweld hyn o blaen. Please bod yn cael netherrack. Mae obsidian a mae yna glowstone yna. Mae'n really weird. Dwi'n mynd I chwilio am Flint and Steel fi. Chos dwi'n angen fo. I oleuo'r portal na. Lle swn I di rei Flint and Steel o'n? Swn I eftir reid yn fanna. Ni'n llan fama. Na. Mae'n weird, achos mae yna nether portal yn fanna sydd ddim wedi cael ei oleuo. A wedyn, mae hwnna fanna, helicopter fi, ac mae chest of valuables yn fanna. Fanna ella dwi'n rhoi Flint and Steel fi. Dwi'n yn gwybod o. Os fanna ydi o ia, dwi'n mynd I teimlo bach yn dumb. Achos fanna lle dwi'n rhoi valuables fi. Ac hwnna braidd yn valuable. So dwi'n dumb os fanna lle nes I reid o. Dwi'n gorfod neud ladder back o wan. Yes, nes I neud o. Dos fama mae y de, dwi'n mynd I fod yndi mae yn fama. Dwi'n teimlo braidd yn stupid. So, mynd trwy'r drws. Mynd I ochr arall. Cael pethau fi gyd. So, fyddai gallu mynd i'r nether wan. So, dyna'n point really cael diamond pickaxe os fyddai fynd I nether wan. Nag oedd, dyna ddim point o gwbl. Ond ymol dwi wedi colli Flint and Steel fi eto. Na, ddim yn fama, yes. So, lle mae'r portal na? O'n I ddim pryd yn dydd. O'n I oleuo'r portal wan do. Ond mae'n yn weird bod yna portal di sponio yn y world heb I fi even buildio fo. Wel, mae'n actually portal yna. Mynd really da. O'n I'm yn gorau cael obsidian, o'n I'm yn gorau cael diamond pickaxe fi on. Wel, fyddai cael quartz. No, dwi'n gallu rhoi hwn I chi. Dwi'n mynd I fynd efo carrots I nether. Dwi'n mynd I fynd efo hein. Dwi ddim yn mynd I fynd efo un o hein, rhaid gofyn. A wedyn, dwi'n yn cael bo fi. Mae bwyd yn angen fod efo fi. Di tan ddim yn neud i'n byd i'r nether.
Dwi'n angen hein. Allan i cael gas tears hefyd. Ond dwi'n yn gwybod. Na, ia, dwi eisiau gas tears i wneud brewing. So, be na i wneud wan? Bidw ba da ba. Ca, dwi'n yn gwybod pam eisiau dweud yna. Dwi'n mynd i fynd i gysgu. Dyna'n union beth dwi'n mynd i wneud gyntaf. A wedyn na i fynd i'r Nether. Hyn di diwrnod gorau dwi erioed wedi cael. Yn cael Nether portal heb i fi even bildio fo. Mae'n yn epic. Fatha ar Terrarium mae Nether fatha hell, ond ti'n gorfod mainio i cael ei hell. Os dwi'n marw, fyddai'n flin, iawn. So dwi'n mynd i farw. Dwi definitely mynd i farw. Na i fynd am quartz cyn i fi farw. Mae quartz fatha hellstone. Basically dyna beth o. Gwahanol. Ah! Run! I fewn i'r portal. Quick, quick, quick. Cyn i mi explodio'r portal. Phew, nes i ddod allan. Dwi efo 2 quartz. Hynna'n dda. Te. Dwi'n angen pethau gwahanol wan. Here on that wind. Kings out here. Eyes on me. Here on that wind. Dwi'n yn gwybod ein ei wan. Ie, dwi yn canu Finch and Ferb. Dwi'n lyfio fo. Dwi'n mynd i hwnna nôl. Dwi efo quartz. Dwi efo quartz. Here on Tatooine. Dwi'n mynd i fynd i'r Nether wan. Wel, dwi wedi bod i cael bach o bethau. Ond o'na gas dyna. Dwi'n angen cael armor lot gwell. A wedyn na i Nether yn iawn. Ond dwi wedi cael quartz, so dwi'n hapus am hynna. Dwi'n mynd i dynnu'r pumpkin off pen fi. A na i roi hwn o lar. Ie, dwi'n angen coal. Furnace, coal, potatoes. Dwi'n mynd i wneud y seins ma. Seins. O ia, be na i alw chdi da? Nethery. Ie, Nethery di enw chdi wan. Nethery, chos nath ni mynd i'r Nether episode gatho ni fo. Glas. Dio ddim yn las eto nawn ni roi colour glas i fo. Odyn, gobeithio'n episode nesaf fydd o di tyfu fyny. Ond ti'n bryd o mwy cifis. Dio wedi roi bwyd i nhw eto, ond dwi'n mynd i ladd mwy o bethau. Fatha'r pig na fanna, a'r buwch. So dos di, ma pig. Ac buwch, Mr Buwch, fama ti. Gedd i roth secret i chdi. Dwi'n mynd i ladd chdi iawn. Oedd hwnna'n flin, chos o'n i am ladd o, ond dwi wedi wan. So nath ni cael hwnna allan o'r ffordd. Twll. Mae yna rhywun di bod yn world dwi definitely, chos nes i ddim rhaid y Nether portal, ond nes i ddim torri'r twll na, dwi'n meddwl. Ac,
Okay, mae'n really weird. Dwi bach yn hapus, bach weirded out am hynna, achos dyna erioed i digwydd o blaen y Minecraft i fi. Except for pryd nes i mynd ar creative o blaen, ac just neu nether portal. Dwi erioed cael nether portal a survival, mynd o wir. So, chwilio am iron ydw i, cael armor lot gwell. Wedyn ei ladd... Na, dwi'n mynd i trio cael saddle, achos dwi eisiau cael ceffyl. Lle nes i weld y mine na? Lawr fama. Actually, dwi'n mynd i fynd. Dwi'n eisiau mynd lawr mine. O'r tu fanna, efo'r nether portal. Fywch a mochyn. Dwi'n offi pryd mynd a bywch a mochyn yn chwarae fe gilydd. Fatha fanna. Dwi'n mynd i just lladd nhw, a wedyn dwi ddim yn mynd i'r nether tan dwi di ffigur allan. Dwi ddim yn mynd i'r nether eto tan dwi di ffigur allan sut nath y portal na spawnio ar ben ei hun. Ag so, os dwi'n mynd i just al rhywbeth iawn i fama. No. Dos ma na rywun. Na, just y fi chwarae. Yeah. Mae'n bach yn weird. Dwi'n mynd i ella na i fynd i'r nether heb armor. Just efo leather armor. Na i fynd efo'r pethau sy'n yn tools yn tower fi. Just i weld. Wedyn na i rei bob dim arall mewn chest, chos dwi'n eisiau colli diamond sword armor ma. So, dwi'n really care am y boots, chos leather di yna. Ond maen nhw yn, oedden nhw, fyddai'n meddwl lot, just hanner maen nhw'n reid i fi ddo. Dad. Ie, just hanner maen nhw'n reid i fi, so dwi'n really care am nhw. So na i fynd â heina i'r nether hefyd. Mae gold yn well na leather. Wan dwi wedi colli'r tŷ. Dwi wedi colli flint a seal fi, ond nes i ffindio fo. A wedyn dwi'n colli tŷ fi, a wan dwi wedi ffindio fo. Okay. Hello crafting table group. I know nhw'n the crafting table group, achos dwi jyst eisiau gael nhw'n crafting table group, really. Dwi'n yn gwybod, os na ffordd i wneud... Dwi'n yn gwybod, really. Ond os ma na, na i just search fe fyny heno. Os ma na ffordd i wneud saddle. Fatha i actually wneud un. So, na i fynd ffordd ma i fewn i'r tŷ. Rei hein i fewn, hein. Dwi'n mynd angen stone pickaxe fi, so ia hwnna efo fi. Armor fi. Dwi'n mynd rhoi hwnna'n chest yma, a na i hein. Dwi'n mynd angen stone pickaxe fi, dwi'n mynd angen bwyd. Actually, na i fynd â chydig o fwyd. Na i fynd â sword yma, helmet and then. Okay, dwi'n mynd fel ma. Ond dwi'n mynd i cael boots hefyd. So, boots fi. Okay, dwi'n meddwl bod fi'n barod i fynd ar ôl cael chydig o fwyd. Na i fynd â... hynna. Okay, so amser yn mynd i Nether.
dwi bach yn ofyn, achos genna fi lot o bethau. Os dwi am marw, dwi ddim yn cerio, achos pethau rybys dwi ar fi. Unwaith cael chydig o quotes na i ddod yn ôl. So mae quotes yn rhywle fama. Quotes o fama. Dwi'n angen lot o quotes. Achos dwi'n gwneud loads o quotes blocks. Ella glowstone hefyd. Dwi'n meddwl ella ghasts. Oes, mae definitely 2 ghast fan'na. Dwi'n gadael Nether wan, achos mae yna gas i hitio fatha 3,000 gwaith. Ond genna fi glowstone yn fama hefyd, so na i'n falu hwnna. Ac dwi'n mynd i endio'r episod wan, so ta!